Дзӕуджыхъӕумӕ байгом иу сфӕлдыстадон равдыст. Уый дӕр сбастой Хетӕгкаты Къостайы райгуырды 162 азы бонимӕ. Мадзалы фӕлгӕты адӕмы размӕ рахастой куыд зындгонд, афтӕ аивады йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, ахӕм дӕсныты куыстытӕ. Нывгӕнджытӕ Дзӕуджыхъӕуӕй ӕмӕ алы районтӕй ӕдӕппӕтӕй 100 куыстӕй фылдӕр цӕмӕй сцымыдис кодтой аивадуарзджыты, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕ. Аивад ӕмӕ Фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинадӕй нывӕзт сфӕлдыстадон равдыст Дзӕуджыхъӕуы байгом Ирыстоны адӕмон сфӕлдыстады равдыст. Сбастой йӕ Хетӕгкаты Къостайы райгуырды 169 азы бонимӕ. Уый йӕ райгуырӕн зӕхх ӕмӕ йӕ адӕм ӕгӕрон уарзт кодта, ӕргом дзырдта йӕ бартыл. Ацы равдысты дӕр архайынц ахӕм зондахаст ӕмӕ зӕрдӕйы уагимӕ нывгӕнджытӕ. Выставка у нас очень разнообразна, богата по художественному содержанию, по своему интересному художественному исполнению и разнообразию техники исполнения. Мы хотели показать всю красоту нашей Родины, которую горячо любил Коста. И поэтому то, что мы здесь, художники, вернее, изобразили в своих произведениях, а именно тема Родины, тема красоты родной природы, мирного созидательного труда, ну, во все то, что очень дорого и близко самому Коста Хетагурову. Равдысты фӕлгӕты адӕм размӕ рахастой куыд зындгонд, афтӕ аивад йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдоны зӕрдӕты монцтӕ, нывгӕнджытӕ Дзӕуджыхъӕуӕй ӕмӕ районтӕй. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ сын ацы ӕркастмӕ хуыздӕр куыстытӕ равзарынӕн стыр ӕххуыс вӕййы конкурс Иры фарн. Ӕркасты ӕппынкъаддӕр 100 куысты нывкӕнынады алы жанрты фыст. Уӕдӕ цы ӕрмӕджытӕй спайда кодтой, уыдон дӕр сты цымыдисаг. Ӕрдзон ӕрмӕджытӕ, нымӕт, хъӕд, ӕфсӕйнаг, спайда кодтой пирографийы техникӕйӕ дӕр. Куыстытӕй сӕ фылдӕрӕн ис национ хуыз. Алы куыст дӕр уазджыты зӕрдӕты ссардта аккаг бынат. Ацы равдыст кӕй ис, уый у тынг ахсджиаг хабар. Къостамӕ сӕ зӕрдӕ куыд ӕхсайы, куыд хъуыды кӕнынц, уыдӕттӕ ӕвдыст цӕуынц. Вот ацы нывгӕнджытӕ сӕ нывтӕ Къостайы бӕрӕгбонмӕ кӕй бацӕттӕ кодтой, уый тыххӕй стыр диссаг сты. Фӕлӕ нӕ куы загътой, ацы равдыст уыдзӕн, уӕд ӕз загътон, ацы бон мӕ хъуыддӕгтӕ се ппӕт дӕр афтӕ бакӕндзӕн, мӕ дыууӕ сахаты ам куыд уон, ӕз уый тыххӕй дӕр тӕккӕ дӕр ам. Равдысты фӕлгӕты уазджытӕн гӕнӕн фӕцис бакӕсын Къостайы ӕнӕмӕлгӕ уацмыстӕ ӕмӕ сӕ радзурынӕн дӕр. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ равдыстмӕ йе мгъуыдмӕ суазӕг кӕндзӕн аивадӕн стыр аргъ чи кӕны, уыдоны се ппӕты дӕр. Гӕззаты Зӕринӕ, Байцаты Мурат, Ирыстоны хабӕрттӕ.